Haino hailam sogo khazani tahote buku songrongno somung channel tinike tui phaijogo sejna blaino songwi jana hanai phaiding kan video pa esak norong nai tongding kang bahake songwi sa tam bai songwi sa norong nugui manana nadang sejna blai nakha ekdom klik klik khagai nakha kahma kahma kakrang inga blaino tabo cheri nya bai gerena jotono Cherry nyambai kena hadim sekebang mangka takari pung teteyeng ka kuplung noh ni mano mahai ke sejna blai jakai to belai no kaham sini chori ni bagai sini mokol ni bagai tai jara sugar patient manjak tongnai borong ni bagai to belai no kaham jakhangke gete sini skin rong ni bagai be belai no sejna kaham jakhangke অনেক ন ভিটামিন দङ सेजना ब्लायो aboni bagai ke kaham kai sui na khang duibar sui na kana hadi blai nai khang kai sia haijing dङ ekdom karan hai suja gya hai songnan bagai na khari sum pias tai moso kathang ber mana kha ber mana bokhro khibui ekdom bokhor thegi na khang ke tai na khang a bai songna hanai ke je kotor no khang a rawi rekha kajartei ingke kaham kai sui ang som suti phulinya ka bajinan bagai na hadi ang karayo thogrka horwa thongrka thoksak norong nangkai refine bepano noro anos bajui tai hayake mui songi mano nge kaisa ke terek khaina thoktungi hake angke a baji na sinai oma hake no ano kaja khai bajiui tikhlaina sinai mo hake kaja khai tikhlaina joto nang baji na bai khe angke tabo thokono mui songna hane ang pias rekha ang thokbo ase gobang riliya kisa nor rnai thok ase kisa bani ang mui songnai ke sejna blai to ase thok rna nangya bo to haino monui thang kutung ba he di bangkai pias ri rekha pias ma yagulo ang ri sumri rnai ri sumri ma yagulo ang mosono bo ri siwana jotono yogna nangmani bagai mane chaksi ke jotono yogna nangmani bagai ang mosono bo ri rekha tabungno abo hake na hadi kachang khangke tabo o jorao ber mari risinai ber manobo o thogono yogui nanai kisa na hadi thokutung nangkhaino ber ma to gelewui thango onke ta ber mar mayagulo logi no sejna blai risinai sejna blai ruinai kol nai karon sejna blai ke na hadi kutung nangma bai no se monmani hayengi thauta ekdam monaklai blai ba ke mo hai sejna no kha angkhe thoksukgo ke bora rok bo khlai jai mano baja jai mano mosteng jai mano chakhai rok bo rei jai mano oba hai ke hontali mui rogo podre poden taro be dalogo be jai mano ta sejna blai no kha angkhe belai no thokjago sejna ni khe kun phan khibna se korei bubar bo chawo gudok rok blai bo chawo bothai bo chawo abo hai ke na hadi bokhai muni si thangka angke koli nai kha angke na hadi mo hai strapong hai angke butui kri kha gangke kisa mui butui ri wanta jokhon a rana singke a bo muna nange di babon bagai ang butui kisa ri rekha a rana ni bagai mo haike baja kunu butui riya wi blai simi baja bo belai no thogo gangkha a rana ni nangmani bagai angke sa tui ri rekha ta mui butui nge kutugai haike angke a ranai nge tabo ang kisa somri rwana ang somri rekha kisa ke kaisa koimung norok ni thani norok jodi no ani channel katalangai tongkha ke norok ani channel no subscribe khai redi ta ani video rok naijak tongkhai bo norok ani video no like redi ta share khai de nong ni friends ta family rok no norok ni hamjak mang belai no nango asuk no hambai ke na hade ang terek khai a ri rekha ke a rekhai o mui butui o a bai baksa mane a ruinai songnai ke butui no phranai tangka a ni ros rok nongkhornai sejna blai rok butui rok ke belai no thoknai ta aba haike no ri rekha ke no wais pa nang haike a rok bai sejna blai no songoi de sakano ro ano comment sidi no ro ano comment rekha ke ang belai no jajago tai hamjago tai khasrango abani bage na hadi munui si thangka butui rani phaike ba munui tongkha a bebang na a rok nang kolei ekdom somjana nemene kothok suka angka ang hor op khaireka tabo munui thangka ekdom ready nge na hadi ekdom kkrang gei tongo ekdom kothok norok saya khongkai chai nai di tabo haike waisa ge tabo munui thangka angka ang norok no kaisa plate ro tiklai phunugano
nahadi mo haing khata angkai ekdom omo kwkrangse light ni bagui tei plate kufur ni bagui da kosom haike nukjak khablai saimaliya kintu kwkrang si je karaya nukmani haino kwkrang omo plate ni bagui phanangui mano khakhai norok buji mangkhana hinui ani sejna blai be a songmani norok chaya khongkai chainai di engke tini ni bagui swngnai sitong taisa norok bai malainai haino hai next video o hambai।